Quelle est ta plus belle chanson, Mylène? Suite de notre projet choral avec cette semaine, cette nouvelle question, quelle est ta plus belle chanson? Entre chansons françaises ou étrangères, joyeuses ou tristes, engagées ou pas, les cœurs balancent. Pour moi, ma plus belle chanson, je dirais que c'est La tendresse. J'aime les paroles qu'elle amène et je dirais qu'en ce moment, on en manque un petit peu. La chanson que je trouve la plus belle, ça change selon les époques parce que je trouve que c'est des choses qui évoluent, mais en ce moment, c'est une chanson de Bonga qui s'appelle Mona Kisway Awanza. Voilà, je suis pas sûre de prononcer ça comme il faut, mais justement, ce que je trouve génial dans cette chanson, c'est qu'elle est chantée dans une langue que je ne comprends pas. Donc je comprends rien à ce qui se raconte, mais en fait, l'émotion est tellement forte qu'il n'y a pas besoin de comprendre pour que ça nous touche, et c'est ce que je trouve magique. Ma chanson préférée, c'est Nathalie, de Gilbert Bécaud. Il pourrait y avoir l'hymne à l'amour d'Édith Piaf, qui est absolument universel, qui est sublime. Mais je crois que ma chanson préférée, c'est Damien XVI, Les enfants paradis, qu'il a écrite après la tragédie du Bataclan, où il explique donc tous ces morts, ces jeunes, ces vieux, et en employant des termes très doux, très vrais. Et c'est une chanson, la première fois que je l'ai écoutée, j'ai fondu en larmes au milieu de la chanson jusqu'à la fin, parce que c'est une chanson qui est d'une émotion, d'une puissance assez exceptionnelle. Délicieuse de matin, délicieuse de matin. Si la verse nous touche, toi et moi, on la traverse deux à trois. Et si la verse nous touche, toi et moi, prends la main de beau papa. Ma plus belle chanson, c'est une chanson de Murray, c'est Sei Enitso. Pour moi, ma chanson préférée, c'est Tall Set de BTS parce que la mélodie est entraînante et je l'adore. Et le texte dedans est très fort. Ça parle des haters. Stay de Blackpink parce que elle est douce comme chanson et ça me détend. Ma chanson préférée, c'est ça reste On de BTS. Je n'ai pas de plus belle chanson. Parce que pour moi, la musique, ça dépend de l'ambiance, du mood et de l'état d'esprit. Donc ma plus belle chanson, elle change de jour en jour, quoi. Il y en a plusieurs, mais je crois que si je dois en choisir une, c'est l'hymne à l'amour d'Édith Piaf. C'est pour moi une chanson pleine de sentiments, avec des superbes paroles, une super musique, et puis une interprète hors norme. Et puis c'est vraiment un bonheur. Et puis cette chanson-là, j'ai eu le plaisir de la chanter dans 2 chorales différentes, avec 2 chefs de chœur exceptionnels. Le premier avec les 2000 choristes et Jackie Lox, et puis le deuxième avec Mylène, dans un de nos concerts sur les années précédentes. Ma chanson préférée, c'est Fever de Dua Lipa et Angèle. Disons que j'en ai beaucoup, mais dans les conditions actuelles, j'ai choisi La tendresse. Mais pas celle de Guichard, hein. C'est La tendresse de Bourvil. Ouh, ma plus belle chanson, là, il y en a tellement. Là, si maintenant, en me levant ce matin, j'ai envie de dire Ciao bella ciao, voilà. Una mattina mi sono alzato. Oh bella ciao, bella ciao, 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 una mattina mi son svegliato. E ho trovato l'invaso. Na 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 no, na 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 no, na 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 na. Pour moi, c'est la langue de chez nous de Dutheil. Alors, pourquoi cette chanson? Tout simplement parce que dans le titre, on a déjà le sujet, c'est la langue française. Et comme j'étais enseignant, donc pour moi c'était quelque chose d'important. Et dans cette chanson justement, Dutheil célèbre la langue française. Alors il la compare à la nature, à la musique. Il annonce certains stéréotypes, comme le fromage de chèvre, le pain de froment, etc. Mais en dehors de ça, on voit aussi qu'il parle du développement de la langue française au-delà de notre propre pays et de nos frontières. Elle n'est pas seulement restée en France, cette langue française, mais elle est allée au-delà des océans, de l'Atlantique notamment, pour s'installer au Québec, entre autres, puisqu'on parle toujours de nos cousins français au Canada. Donc, dans cette chanson, la langue française, c'est quelque chose de très beau, et il le dit non pas dans un langage populaire, mais dans un langage plutôt littéraire. Lily de Pierre Perret, donc de 83 il me semble.
C'est sur le thème de l'immigration dont mes parents sont issus. Donc ils sont arrivés en France dans les années 60. Et pour moi, c'est une chanson qui me parle. Dans cette chanson qu'on interprète à notre chorale, l'arrangement est magnifique sur les 3 voix différentes, permet à tout le monde de s'exprimer. Et puis, le plaisir de chanter ensemble. Bon, le problème, c'est qu'il y en a plein des belles chansons que j'aime bien. U2, One. Après Frank Sinatra, My Way. Bon, voilà, j'ai un panel comme ça de chansons. Voilà, j'ai pas la chanson. Voilà. La plus belle chanson pour moi, sans trop d'hésitation, c'est une chanson qui s'appelle 715 Creeks de Bon Iver. Je pense qu'il y a déjà plein de belles chansons et que ma plus belle chanson ne sera pas celle de quelqu'un d'autre, ou peut-être que si. Mais actuellement, je dirais que c'est La Bohème de Charles Aznavour. Parce que je trouve qu'elle reflète bien l'état d'esprit, en tout cas mon état d'esprit, d'avoir 20 ans, d'être jeune, de vivre au jour le jour en fait, sans se soucier si on est miséreux avec le ventre creux ou non. Et tant qu'on est entouré, juste aimer la vie. En fait, quand on pense à chanson, c'est vrai qu'on pense à la chanson française, du coup, vu qu'on est français. Donc je pense que je penserai à la chanson Le Bon Dieu de Jacques Brel, sur son dernier album. Je l'aime beaucoup parce qu'elle est différente des autres de ce dernier disque de Jacques Brel, où c'est quand même un disque très triste, énervé, enfin, il y a beaucoup de passion et tout. Et dans cette chanson-là, elle est très douce, en fait. Les paroles sont très simples, c'est vraiment 2 couplets, il n'y a pas de refrain. Et j'aime beaucoup cette morale où, en gros, l'idée c'est toi, si tu étais le bon Dieu, tu ferais plein de belles choses, mais et à la fin il dit tu n'es pas le bon Dieu, toi tu es beaucoup mieux. Et il répète plusieurs fois tu es un homme. Et je sais pas, c'est la manière dont il le dit, c'est aussi la musique derrière qui est très belle. Ma chanson préférée c'est See You Again de Tyler the Creator. C'est une chanson qui me plaît particulièrement pour les vocalises et le fait que ça change beaucoup de rythme. Enfin, c'est pas une chanson qui est constante. Ma plus belle chanson, c'est Given Taken de N.I.P.N. parce que j'aime bien l'identité sonore de cette musique. Il y en a beaucoup. Si je devais en choisir qu'une, ce serait une chanson assez festive, voilà, qui donne de la bonne humeur. Ce serait Don't Stop Me Now de Queen. Marco sei andate non ritorno più. Ouais, grave. J'étais à des années-lumière de penser qu'un jour je pourrais lui plaire. Ça me sidère, ce désir qui monte en moi. Ma belle étoile, quelques étoiles fuyantes. Toi, ma belle étoile, autour de toutes ces figurantes. Ola Ola de Card et Wave de Haiti. Ces chansons sont du style vacances d'été, où il y a une atmosphère où t'es bien, genre il y a des bons vibes. T'es là, t'écoutes, t'as l'impression d'être au bord de la plage avec le bruit de fond qu'ils mettent, les paysages dans le clip vidéo, franchement, c'est une de mes chansons favorites, les deux là. Ma plus belle chanson serait Angels de The XX, parce que c'est une musique que j'écoute avec mon papa depuis que je suis toute petite et elle me fait vraiment partir comme en voyage. Ma plus belle chanson, pour moi, à mon sens, c'est la chanson de Charlie Chaplin, Smile. Elle m'a accompagnée dans tous les moments de ma vie. Alors pour moi, ma plus belle chanson, c'est une chanson d'église, c'est Amazing Grace, parce que c'est une chanson qui passe par toutes les émotions et qui va chercher les choses au plus profond de moi-même, au plus profond de mes tripes pour sortir quelque chose de juste lumineux. J'aime bien Sur la trace des fées de Ange, parce que les fées c'est magique et puis c'est quand même elles qui ont fait le plus grand dolmen de France à La Rochauffée en dessous de Rennes.